Salam sahabat, salam santai, damai, dan salam sejahtera untuk kita semua. Sebelum ke titik ya, agar lancar, agar dulu. Mantap. Nah, di video tip ini untuk sobat-sobat subscriber semua, Kompro akan menjawab request yang datang melalui WA ya. Setiap request apapun itu burungnya, selama Om Bro mampu menjawab, Om Bro akan membuat video tipnya ya. Jadi tidak akan memilih harus ini, burung ini dan ini dan tidak ya, harus merupakan itu tidak. Dan ini datanya dari sobat-sobat pecinta burung kutilang ya, burung kutilang. Nah, seperti ini untuk sobat-sobat kicomania yang dipertanyakan, yaitu Om Bro bagaimana cara menghilangkan suara asli burung kutilang, karena kata teman-teman saya itu kutilang itu mampu bersuara merdu hingga tanpa sekali mengeluarkan suara burung kutilang. Nah, seperti ini untuk sobat-sobat kicomania semua. Kalau kita menghilangkan suara asli itu tidak bisa, tetapi kalau melupakan suara asli itu bisa. Melupakan sama menghilangkan itu beda ya. Kalau melupakan dia sejenak akan lupa, tapi kalau menghilangkan dia selamanya akan hilang ya. Hilang suaranya, hilang juga burungnya ya, karena hilang itu seperti itu. Nah, jadi seperti ini. Kalau kita ingin memvariasikan suara burung kutilang agar suaranya bagus ya, mungkin kutilang itu hariannya suaranya kayak hijau, mungkin kutilang itu harian suara kacer atau burung lain, itu bisa kita bikin dan kita merubahnya dengan cara memberikan masteran pada burung kutilang setiap harinya, dan tentunya akan lebih fasih dan benar-benar merupakan suara asli burung kutilang itu. Kita harus memberikan masteran itu dari usia dini atau dari burung kutilang semasa masih berupa bahan lolohan gitu. Karena kutilang di umur 25 minggu dan 25 hari dia sudah berbunyi pasti bunyi itu. Nah, untuk membungkam suara itu silahkan Anda taruh kutilang di sangkar yang paling kecil ya. Paling kecil itu ya ukuran sekitar 20 kali 20, tingginya 30. Nah, itu Anda bisa gunakan sebagai rumah untuk kutilang semasa kutilang akan Anda rubah suaranya itu. Terus yang selanjutnya yaitu Anda sandingkan kutilang itu, atau perdengarkanlah kutilang itu dengan suara-suara burung yang Anda inginkan. Misalkan Anda menginginkan suara kutilang itu suara meribatu ya, tempel aja dengan meribatu. Tetapi saat dimasteri harus kondisi benar-benar tertutup atau kutilang itu berada di dalam kerodong ya, disangkar, terus sangkarnya dikerodong. Supaya apa? Dia tidak berbunyi. Karena kutilang itu memiliki istilahnya itu memorinya sangat kuat serta kecerdasan yang sangat tinggi. Jadi kutilang itu bisa Anda modif suaranya untuk menjadi suara yang bagus, yaitu menunjukkan suara-suara burung yang bagus. Tetapi itu sifatnya mungkin hanya sementara, hanya bertahan untuk beberapa tahun saja, dan nanti apabila sudah tidak terdengar ya suara aslinya pasti keluar. Apalagi kutilang itu mendengar suara panggilan dari kutilang lain. Misalkan kita punya kutilang yang suaranya sudah merdu, sama sekali harian tidak ada suara, tidur-tidur tidak ada. Terus di lain hari ada kutilang mampir ke tempat Anda, kutilang liar biasanya ya, mampir ke pohon dekat Anda, dia bunyi tidur-tidur, dan pasti kutilang yang Anda pelihara yang tadinya sama sekali tidak berbunyi kutilang, pasti dia akan menyaut dengan suara asli burung kutilang. Karena apa? Burung kutilang itu kan suaranya ya seperti itu, jadi kita tidak bisa menghilangkan, tetapi kita hanya bisa melupakan atau
istilahnya itu mengganti suara itu dengan suara yang kita inginkan ya. Menghilangkan itu tidak bisa, tetapi kalau membuat kutilang bersuara merdu itu bisa. Dan untuk menjaganya agar kutilang tetap awet bersuara apa yang kita inginkan, yaitu kita terus menempel kutilang itu dengan suara burung masteran atau burung yang kita inginkan, atau burung-burung yang bersuara syahdu itu. Setiap hari kodonglah kutilang itu dan perdengarkan saat Anda ingin mendengarkan dengan cara dibuka kodongnya gitu ya. Tetapi meskipun kutilang suaranya bagus karena karakternya suara asli, sama sekali tidak bisa hilang. Kalau ada panggilan kal dari suara kutilang lainnya tetap akan menyaut, dan itu sering terjadi ya, karena teman dari Om itu juga punya kutilang yang bagus kan, garuda dengan suara hariannya tuh murid batuk. Tetapi memang waktu itu Om mendengar sendiri saat bermain di tempatnya teman Om itu, kutilang itu ada kutilang lain keluar kutilang, dan kutilang yang suaranya bagus itu juga menimpali dengan suara asli dari suara kutilang pilek-pilek gitu ya. Jadi memang sifatnya tidaklah bisa abadi, karena semua yang punya karakter kuat dengan ciri khas suara yang asli itu susah sekali untuk dihilangkan, dan hanya bisa kita modifikasi, tetapi modifikasi itu tidak bisa abadi gitu ya. Nah, hanya itu untuk sobat-sobat Kicomania semua, apa sudah bisa aku sampaikan. Semoga infonya bermanfaat. Salam.